Kembali sama aku di channel kali ini. Aku ingin bermain slime yang aku beli. Oke, langsung aja yuk kita main. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Terima kasih. Oke, ini ada slime yang aku beli. Tutup bentar ya. Ini slime-nya kayak gini dari depannya. Nih. Jadi slime-nya itu harganya 2000. Aku tuh ya harusnya tuh 1000 atau 500 aja. Karena kan wadahnya kecil. Jadi aku buat video ini nggak terlalu lama ya guys. Maaf kalau nggak terlalu lama. Oke, langsung aja yuk kita keluarin. Nih dia. Terus ini kita keluarin bentar ya guys. Nah udah aku keluarin. Jadi ini kayak gini ya, ada yang nyangkut dikit nih, kurang bersih menurut aku. Nah ini tutupnya ada tulis M atau bisa dibalik jadi W. Aku kan Mika kan, jadi M. Jadi ini namain siapa ya selanjutnya, gak usah dinamain aja. Itu gelinding tuh badannya. Nah warnanya tuh ada yang terdiri dari merah, biru, sama putih. Aku belinya yang biru aja. Nah terus itu tuh aku belinya di Pasar Subuh Trenggalek ya guys. Oke, ini tuh 2000. Aku tuh agak tahu dikit ya, mungkin dari slime-nya 1000 sama dapat bonus penghapus love you 1000. Jadi gitu, jadi 2000. Oke, kita mainin yuk. Oke, ini aku mau main slime-nya. Nah, slime-nya tuh kayak gini jika dimainkan. Tuh. Terus slime-nya itu tuh menurut aku tuh kurang bagus ya guys, karena ada kayak bagaimana gitulah. Oh, cepet kan? Kayak jelly gitu loh, kayak tapi nggak bisa dimakan karena ini slime. Terus ini penghapus. Ini dapat bonus penghapus ya guys. Nah ini penghapusnya love you. Ini masih ada turahan dari slime-nya. Tada, love you. Ini ada warna pink, hijau, merah, sama kuning. Oke, aku ambil slime-nya. Nah, gimana? Nah, ini dia slime-nya. Wih, tarik. Terus ini tuh agak ada air-airnya gitu loh, kayak ada keluar airnya gitu. Nah, elastis sekali lah ini slime ya. Ntar aku atur. Ini tuh kayak jelly beneran loh guys, tapi sayangnya nggak bisa dimakan. Aku pilih warna biru ya guys. Kalau kalian nanti pilih warna apa kalau di Trenggalek ini di Pasar Subuh ya. Aku belinya ini kan di Pasar Subuh. Jam berapa ya? Aku belinya itu jam berapa ya? Oh ya, jam 12 aku beli ini jam 12. Ini tuh belinya tuh aku jam 12 ya guys. Sebenarnya jam 12 tuh semua warung udah tutup. Harus ada juga yang jualan mainan di bawah ya.
Nah, itu kayak gini. Wih, tarik. Wih, tarik. Wih, tarik. Udah sampai sini aja ya guys challenge aku. Kalau kependekan gak apa-apa ya. Dan jangan lupa ya untuk subscribe, share, and comment. Bye bye.